Shalom jemaat Tuhan, sebelum kita mendengarkan kebenaran dari firman Tuhan, mari kita bersatu di dalam doa. Kami mengucap syukur Tuhan untuk kasih setia-Mu hingga pada saat ini kepada kami. Kami ingin mendengarkan kebenaran dari firman-Mu. Kiranya Roh Kudus-Mu memberkati hamba-Mu untuk menyampaikan firman-Mu, supaya kami dapat mengerti dan melakukan apa yang turut menjadi kebenaran firman-Mu. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Jemaat Tuhan, firman Tuhan pada saat ini diambil dari Yakobus pasal 2 ayat 5 das hubani ayat 13. Ibaca hanami sonon ibagas bahasa Indonesia. Dengarkanlah, hai saudara-saudara yang kukasihi. Bukankah Allah memilih orang-orang yang dianggap miskin oleh dunia ini untuk menjadi kaya dalam iman dan menjadi ahli waris kerajaan yang telah dijanjikan-Nya kepada barang siapa yang mengasihi Dia? Tetapi kamu telah menghinakan orang-orang miskin. Bukankah justru orang-orang kaya yang menindas kamu dan yang menyeret kamu ke pengadilan? Bukankah mereka yang menghujat nama yang mulia, yang olehnya kamu menjadi milik Allah? Akan tetapi, jikalau kamu menjalankan hukum utama yang tertulis dalam Kitab Suci, "Kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri," kamu berbuat baik. Tetapi jikalau kamu memandang muka, kamu berbuat dosa, dan oleh hukum itu menjadi nyata bahwa kamu melakukan pelanggaran. Sebab barang siapa menuruti seluruh hukum itu, tetapi mengabaikannya satu bagian daripadanya, ia bersalah terhadap seluruhnya. Sebab Ia yang mengatakan, "Jangan berzina," Ia mengatakan juga, "Jangan membunuh." Jadi, jika kamu tidak berzina tetapi membunuh, maka kamu menjadi pelanggar hukum juga. Berkatalah dan berlakulah seperti orang-orang yang akan dihakimi oleh hukum yang memerdekakan orang. Sebab penghakiman yang telah berbelas kasihan akan berlaku atas orang yang tidak berbelas kasihan, tetapi belas kasihan akan menang atas penghakiman. Sedemikian jauh firman Tuhan yang menyapa kita pada saat ini. Hita haganupan sisada haporsayaon, siapalah di antara kita yang kalau bertemu dengan kliennya, customernya, atau para pembeli dagangannya yang berpenampilan necis datang, langsung semangat 45 dia melayaninya. Namun ketika si pembeli, customernya berpenampilan sederhana, wajahnya pun ikut cemberut. Tidak lagi bersemangat. Atau siapalah di antara kita yang mungkin sekarang ataupun pernah mencari hela, mencari permaen, langsung berbinar-binar wajahnya, matanya, kalau yang menandangi niombahni ai ma halak na roh naik Fortuner. Jangan-jangan belnya belum dibunyikan pun pintu sudah dibukakan. Tapi sebaliknya, kalau yang datang sipartandangnya ai ma yang naik Astuti, Astrea 73, berasap homa, yang tadinya mungkin kita duduk di teras, jadi mintor masuk hu bagas rumah, tutup pintu. Atau hita haganupan, ada tidak dari antara kita ya yang pernah mengalami ataupun pernah melihat hasomanta, anggo sanggah hasomanta ngobrol-ngobrol pakon halak na berpangkat, halak na bayak, langsung tangi tumang ia. Hundul ia, janah unduk-unduk homa. Sada do non ihatahonna halak na bayak on, tapi domma 10 hali ia sonon-sonon. Tiba yang biasa-biasa, 10 yang sudah dia katakan benar, jangan-jangan sada pe lang adong na irespon. Hita haganupan sisada haporsayaon, hal yang demikianlah yang sering sekali terjadi kita temui dalam keseharian kita. Manusia sering sekali menilai seseorang, menilai hasomanni marhiteihon casing, marhiteihon penampilan, sehingga sikap memandang muka, sikap pilih kasih, sikap pilih bulu kerap sekali terjadi ibagas keseharianta. Age i tongah-tongah rumah tanggata, age i tongah-tongah tempat pekerjaanta, age i tongah-tongah masyarakat, dan bahkan gerejata. Hal na sisonai ai on do homa hita ganupan na terjadi i tongah-tongah kuria na domma isurati si Jakobus on. Halak Kristen bani panorang ai domma bersikap sitonggor jumbak, memandang muka, pilih bulu, pilih kasih. Anggo roh bani humpulan ni sidea, ididah sidea marpakaian na jenges, janah ididah sidea homa tintin omas ni na bagal-bagal, mintor isambut sidea, janah ibere homa parhundul na tang sijengesan. Dikasih langsung tempat yang paling baik. Tetapi tiba yang datang ai ma halak na masombuh, orang miskin, mintor mapas do homa uhur ni sidea. Ipaturut na miskin on jongjong jongjong. Pori isuruh pe hundul, isuruh ma homa hundul i sudut-sudut. Lang ipardiateihon. Dalam kesehariannya, mereka juga tahu bahwa halak na bayak in do na mambahen sidea susah. Gati sidea kasar, menindas, bahkan berani juga menghujat nama Yesus. Ijon ma sidea, age hita sonari on ipasingat ase ulang hita bersikap memandang muka bani hasomanta. Ulang gabe halak sitonggor jumbak. Tongon, marhitei na boi totap menghormati halak na bayak, orang yang terpandang, age pe sikap ni sidea gati lang dear, sasintongni domma mandalankon hukum kasih kita, yaitu dengan mengasihi sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Itu baik. Tapi tergolong do hita homa berdosa, anggo lang iberlakuhon hita penghormatan na dos bani halak na masombuh in. Itu sama saja ihatahon si Jakobus, di satu sisi kita menjalankan hukum jangan berzina. Tetapi di sisi lain, jangan-jangan kita sudah melanggar hukum na legan, yaitu jangan membunuh. Masih ihatahon sisonai ai. Tongon, ihormati hita do sidea na bayak in mungkin tanpa memang maksud tertentu. Mungkin kita menghormati tanpa keinginan untuk menjilat dan diperhatikan. Benar, murni mungkin kita menghormati sidea, halani pantas do sidea ihargai. Dear ma ai. Tetapi nini si Jakobus, dengan tidak menghormati apa, menghargai halak na miskin, orang yang miskin, hita domma gabe pelanggar hukum. Hita melanggar hukum na legan, mungkin jangan berzina, tetapi jangan membunuh. Mase? Halani lang iperhitungkon hita keberadaan ni sidea. Halani lang ianggap hita sidea, itiadahon hita sidea na miskin ai. Lang ihitung hita, hape ijai do sidea. Anjaha iperlakuhon hita sebagai halak na lang berharga. Ai lang songon halak na menghilangkan keberadaan orang lain sikapta ai? Hita ganupan mungkin hita mangkatahon, aha ma dasarni laho menghormati sidea na miskin? Anggo halak na bayak, yah, pantas ma, halani buei do homa alasan untuk menghormati sidea. Tetapi anggo halak na miskin, aha ma dasarni? Dasarni hita ganupan ai ma, aha na dob ihorjahon Tuhan in banta? Aha ma na dob iberehon Tuhan in banta? Ai ma idop ni uhur. Berbelas kasih. Pitah halani idop ni uhur do hita boi ipaluah Tuhan. Pitah halani maridop ni uhur ma Tuhan in banta selaku halak na pardosa hita, hita na masombuh hinan halani dosa. Kita ini adalah orang yang miskin dan juga ditindas oleh dosa. boi gabe bayak hita ibagas iman, boi homa hita dihut gabe ahli waris kerajaan ni Naibata. Halani aha? Halani maridop ni uhur do Tuhan hu tongah-tongahta, marhiteihon Jesus Kristus na berkorban banta. Ase hita haganupan na ihaholongi anjaha mangkaholongi Jesus, maningon do hita manggoluh ibagas idop ni uhur, maningon do homa hita maridop ni uhur bani hasomanta. Bahkan hita ganupan, nini Jakobus, penghakiman yang tidak berbelas kasih akan berlaku atas orang yang tidak berbelas kasih, tetapi belas kasihan akan menang atas penghakiman. Hita ganupan, sihol do hita gabe halak na monang bani ari paruhuman in? Anggo sihol do hita, maningon manggoluh ma hita ibagas idop ni uhur ni Tuhan in. Mari kita hidup dalam belas kasih Tuhan, dan juga mari kita berbelas kasih satu terhadap yang lain. Tarlobih ma homa hita bani panorang sonari on hita haganupan. Domma ibotoh hita, buei do hasomanta na menderita halani pandemi Covid sonari on. Banyak orang yang kehilangan pekerjaan. Buei do homa hita na mangahapkon hurang do hasil ni pansarianta. Bahat homa hita na menderita sakit penyakit. Bahkan buei do homa i tongah-tongahta na marpusok ni uhur halani magouan halak na hinaholongan ni uhurni. Maridop ni uhur ma hita, sanggah boi hita mangurupi sidea. Pangurupionta ai hita ganupan, holongta ai, kasih yang kita tunjukkan, tidak semata-mata marhiteihon materi na boi iberehon hita. Boi do homa marhiteihon koneksi na boi ipake hita. Boi do homa hita mangurupi hasomanta, marsihaholongan hita marhiteihon sisita. Boi do homa hita marhiteihon tonggonta, bahkan kehadiranta sebagai seorang sahabat bani sidea na marpusok ni uhur, bani sidea na maruntol sonari on. Na penting hita ganupan, ulang ma sitonggor jumbak. Jangan kita pilih kasih. Ulang halani si A na boritan, na bergumul, yah, semangat tumang hita mangarahkon aksi kepedulian. Tetapi ketika si B hasomanta na legan, na sakit, na maruntol, halani memang hurang do memang uhurta hubani, akhirni hita lang peduli bani. Itu juga adalah sikap yang pilih kasih. Kalau tema kita pada saat ini mangkatahon hita ganupan, pir ma tonduymu. Ulang mabiar. Jangan takut, teguhkanlah hatimu. Lang mintor marhahurangan halak na marsibere-bere age gabe hurang bagianta. Secara matematis mungkin kita akan berkekurangan, akan kurang ketika kita harus memberi. Tapi ingat hita ma hita ganupan, lobih hunjai pe boi do iberehon Tuhan hu tongah-tongah ni goluhta. Dingat hita ma paboa paridop ni uhur do Tuhan in bani goluhta. Age hita, hita ganupan na bersikap bani halak na bayak atap pe na berpengaruh bani panorang on. Surat Jakobus on pe secara tidak langsung pasingatkon hita, ase hita pe maningon do homa berani menegur anggo dong horja ni hasomanta na lepak. Age pe halak na terpandang sidea, age pe halak na berpengaruh, bahkan bayak sidea. Maningon berani do hita menyuarakan kebenaran. Maningon maridop ni uhur do homa hita bani sidea, ase ulang magou haluahon na adong bani. Jangan takut untuk melakukan itu. Pir ma tonduymu. Ulang mabiar. Sonai ma homa tarlobih, porini adong pe i tongah-tongahta na mandompakkon paruntolon borat pe sonari on hita ganupan. Firman Tuhan ini mengingatkan kita, surat ni si Jakobus on pasingatkon hita, ase hita totap mardingat, anjaha marondos marpangarapan hubani Tuhan. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Halani ai, totap ma hita martonggo. Totap ma hita marondos hubani Tuhan. Tetap ma hita berpengharapan kepada Tuhan. Yakinilah, paboa paridop ni uhur do Tuhan in banta. Dia adalah Tuhan yang peduli dan bahkan berbelas kasih kepada kita. Halani ai, hasoman nami, na buei parutolon bani panorang on, bangkitlah, tersenyumlah kembali, ulang galek, pir ma tonduymu, ulang ham mabiar. Tuhan ma na mangkasomani anjaha mamasu-masu hita haganupan. Amin. Sada hita ibagas tonggo. Tarima kasih Bapa bani haganupan hata untuk semua firman Tuhan yang bisa kami dengar bani panorang on Tuhan. Age pe buei homa na gabe pergumulan ni goluh nami. Age pe sipata mungkin hanami iperlakuhon tidak adil. Age pe sipata mungkin hanami selaku pelaku-pelaku na gati mambeda-bedahon hasoman nami. Bani panorang on, tarima kasih Tuhan, ipasingatkon Ham do hu tongah-tongah nami. Ase boi homa hanami totap pataridahkon idop ni uhur, sikap yang saling mengasihi satu dengan yang lain, berbelas kasih, supaya benar-benar kasih yang telah kami terima dari Tuhan dapat kami salurkan kepada saudara-saudara kami, tarlobih bani panorang on, na betul-betul membutuhkan perhatian, yang betul-betul membutuhkan kasih daripada Tuhan. Pasu-pasu Ham ma hanami on haganupan, ase pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, boi hanami margogoh ibagas Ham Tuhan. Boi homa hanami totap jongjong janah tersenyum mandalani ari-ari ni goluh nami. Tetap kami berpengharapan kepada Tuhan, janah boi homa hanami mandaihon idop ni uhur-Mu na luar biasa ai bani goluh nami. Tarima kasih Bapa, ibagas goran Anak-Mu Jesus Kristus, hanami martonggo hu Bamu. Amin. Ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluhnami. On pe, na roh do hanami hu Bamu, martarima kasih anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskonnami, na gabe hataridahan ni hatarima-kasihonnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, gabe hadearan ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambai Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Syalom ma banta haganupan.